Brimob Polda Kalsel sedang melaksanakan patroli dialogis. Ya. Nah, saat ini pian-pian ini sedang apa di sini? Ini, Pak, baru mangafe tadi, Pak, terus istirahat. Iya, Pak. Sampai sini. Iya. Ada nunggu pengunjung capek deh. Oke. Jadi kayak inilah, kalonya pian-pian berkumpulan, iya, inilah jangan sampai mengganggu masyarakat. Iya, iya, iya. Jadi jangan sampai masyarakat nih berapa berkumpulan nih, apakah bakal mengganggu, nah kayak itu. Jangan lupa jangan minum minuman lah, jangan, apalagi sekarang jenis lah. Jadi kayak ini kita dari Direktorat Sabhara. Oh, iya. Saya sebagai perwira dalam piket malam ini, Iptu Ajir sekali melaksanakan patroli dialogis, kebetulan melihat adik-adik ini sedang nongkrong. Oh, gitu lah. Nah, buannya ini, Pak, sebelumnya ulun minta maaf lah. Oke. Ada mengganggu nggak buannya ini ketertiban? Kada, kada mengganggu, cuman Oh, iya. kita dalam patroli sekarang ini yaitu patroli dialogis. Jadi kita tidak hanya lewat, tapi sekalian apa, bertanya jawab. Bertanya jawab. Iya, iya. Jadi kita bisa tahu apa yang dilakukan oleh masyarakat. Nah, oh gitu, Pak lah. Nah, kebetulan buannya ini kru-kru ulun nih di Arjo Sleep nih. Nah, kebetulan kami malam ini ada ngadakan syuting. Pantas ya hilang lagi di rumah sini. Oke. Nah, oh, panasan kah? Nah, jadi kayak itu, Pak, kisahnya. Nah, kebetulan pian ini handak ke mana lagi nih? Ini ulun, kita jalan lagi. Jalan lagi. Iya, jalan lagi. Kita berputar sekitar wilayah Banjarmasin. Oh, gitulah. Nah, ini kebetulan lo, kami ini ada syuting handak maulah menu hanyar. Nah, kebetulan pian nih sebelumnya berangkat nih, jadi kiapa handak ke dapur ulun lo, sambil santai-santai dulu kita. Makan dulu, makan dulu lah. Dulu, iya, iya. Kalau ada jua handak menangani ulun memasak kah? Iya, boleh, boleh. Oh, ya, kalau ayo kita langsung ke dalam lah. Iya, boleh. Ini buat dulu nih. Yuk, ke sini. Oke. Silakan, silakan, silakan. Preman lagi jadi DJ preman. Nah, sini dapurnya Arjo. Kenalan dulu, siapa namanya, Bang? Ulun Iptu Ajir Senali. Oh, saya Prit. Rizka Yusti. Saya Prit. Nah, jadi di sini nih kami nih setiap malam Jumat nih kegiatannya syuting acara bemasakan. Jadi bemasakan tuh melajari masakan Eropa pakai bahasa Banjar. Ngerti jua buhan pian lah? Iya. Paham ya. Nah, jadi hari ini ulun handak bemasak yang ngarannya tuh spaghetti egg mushroom. Spaghetti telur mushroom. Nah, jadi bahan-bahannya kita ada, yang utama kita pakai spaghetti. Spaghetti ini banyak aja berjualan di minimarket, di pasar, di warung-warung. Jadi aku pakai ukurannya yang ukuran 11. Terus ada susu UHT. Susu apa? Susu UHT, susu cair. Susu cair ya. Tapi yang full creamnya. Terus ada jua di sini bahan. Ulun pakai bawang putih. Oh, bawang putih apa? Iya. Oh, iya. Ketuju jua Bang lah. Habis itu ada jua Bawang bombay. Bawang bombay. Terus, nah, Jamur. Jamur kancing. Kancing. Mushroomnya tadi tuh. Lawan ada hintalu. Iya. Terus ada oregano. Oregano nih daunnya dari luar. Tuh kena maulah masakan tuh lebih harum lawan manis kena rasanya. Daun apa tuh? Daun oregano. Bisa dicium, Bang ai. Buat penyedap. Cium aja. Ah, buat penyedap masakannya. Nah, harum lo. Bisa. Oh, kayak merica ya? Ah, bisa cium, Pak. Silakan, Pak. Nah, tuh. Terus ada black pepper. Black pepper bijian nih ditumbuk aja jadi halus, jangan terlalu halus, agak-agak kasar nih kena gisan. Oh, numbuk sendiri. Ah. Jadi. Itu kena gisan ini, gisan supaya pastanya tuh kada bau-bau amis dari telur tuh tadi tuh. Lawan ada telur nih tadi tuh lah. Hanyar keju lawan sedikit penyedap rasa ya nah. Nah, jadi langsung aja sebelumnya lah, pasta ini pasti direbus dulu. Jadi ini aku sudah ada yang sudah jadinya kayak ini. Jadi masak pasta tuh ada tekniknya, jangan dipatah. Banyunya tuh harus menggurak atau mendidih dulu, biar dimasuki pastanya. Jadi teksturnya tuh harus al dente, jar orang Itali itu. Kalau al dente itu masak kada, kemasakan kada, jadi harus pas. Bisa dipicik Ini berapa menit? Ini sekitar 15 menit. Nah, jadi kayak itu teksturnya. Jadi sudah, Yang pertama-tama kita gawi dulu. Ada bawang putih nih, kita keprok. Keprok aja. Kalau ulun mainannya lading. Boleh kah dibantuin? Kalau pian pistol, boleh, silakan, silakan. Keprok aja tiga biji. Nih, ya, bawangnya. Terus dicincang halus. Nah. Jadi ini kegiatannya tiap malam. Tiap malam Jumat. Kalau malam-malam biasa kita jualan. Sudah, Mbak? Sudah. Oh, sudah. Jadi sudah. Dicincang aja. Anu, tadi kan habis patroli nih, ke mana aja tadi tuh, Bang? Ulun patroli ini dari Polda, kemudian ke Kayu Tangi, sampai perbatasan di apa, jembatan itu. Kemudian balik lagi kita, nah, ketemulah dengan kru sampean tadi di situ. Oh, nggih, nggih. Jadi itu patrolinya tuh tiap malam juga? Nggih, tiap malam itu keliling seluruh Banjarmasin. Oh, keliling seluruh Banjarmasin. Tiap hari. Tiap hari lah. Siang kan ada jua. Oh, siang ada jua lah. Nggih, jadi patroli saat ini itu pagi ada, siang ada, sore ada, malam ada. Jadi sehingga masyarakat merasa aman. Oh. Jadi kehadiran polisi itu bukan untuk memberi ketakutan, tapi memberikan keamanan. Oh, kayak itu lah. Ah, iya, iya. Nah, jadi pemirsa ya, tadi tuh itu pang jar polisi tadi tuh, Pak Polisi lah, Ibu Polisi ini tadi, kenapa harus ada patroli tadi tuh, supaya ada rasa aman dan nyaman. Nah, bujur banar. Nah, ini sudah, kita sambil memasak, sambil bepanderan, Bang, lah. Alih sini aja. Iya. Ini ada tisu. Ini ada bombay. Bombay dipotong ini. Pian jua kah motong? Ayo, Cek. Oh iya, silahkan. Jadi asisten. Iya, jadi asisten. Ya, nanti kan buatkan anak saya di rumah. Oh, nah ini cocok nih, Mbak. Bisa pagi hari atau malam bagus. Heeh. Ketipisan kah ini? Agak tebalin lagi. Iya. Ini kira-kira untuk berapa porsi? Kalau ini saya bikinkan buat dua porsi, belum lagi termasuk kru-kru dari abang jua. Oh. Lawan kru-kru ulun di sana jua, karena ulun ulahkan jua. Anu, habis itu, Bang, lah, ulun sekali lagi betakun lah, kada sekali lagi, Bang, sekira lebih akrab kita lah. Iya. Anu, jadi selain patroli itu kegiatan kayak di dalam Polda itu, Bang, apa lagi, Bang? Jadi kalau di Polda itu kita kegiatannya apel, kemudian latihan. Kita dibagi beberapa bagian. Jadi dari Direktorat Sabhara saja ada bagian Dalmas, ada bagian Gasun. Kebetulan kita bagian Gasun. Gasun itu penugasan umum, ya seperti patroli, penjagaan, pengawalan, itulah tugas kita. Sedangkan untuk Dalmas, itu Dalmas ketika ada urgent, ketika ada urgent, unjuk rasa seperti massa sudah riot, riot itu maksudnya udah agak ricuh, itulah baru datangnya Dalmas. Oh, gitulah. Udah? Sudah. Ada telurnya, bisa dipecahin aja dulu. Oh, jadi gitulah. Ada tugas-tugasnya masing-masing. Jadi kalau saya boleh kasih tahu, jadi apabila datang polisi itu jangan ketakutan. Oh. Jadi kita ingin merubah citra Polri dari patroli di ini. Oh, gitulah, Bang, lah. Jadi kan biasanya masyarakat ketakutan kalau melihat polisi aja ketakutan. Nah, kita kesankan baik. Gitu. Sampai ulun gin tadi ketakutan, Bang, ini aja dingin tangan dah, pemirsa. Takut lihat kami tadi. Dingin, kada pernah, Bang, ini. Makanya kami, ulun bawa dah acara masakan ini, apa tetamu di luar itu. Nah, jadi pina nyaman kayaknya, kadanya seberatan polisi tuh ngeri, Bang, lah, sebenarnya lah. Iya. Nah, pemirsa, silahkan bisa aja dilihat lo, masnya yang tampan, mbaknya yang cantik. Bisa jua masak. Bisa jua sekalinya buat acara memasakan. Oh, jadi kayak itu, Bang, lah. Udah. Terus, Bang, kalaunya kayak ada kekacauan-kekacauan tuh, nanggulangannya kayak apa tuh, Bang? Contohnya? Misalnya kayak tadi tuh kan kayak ada orang minum-minuman, kayak misalnya kru-kru ulun tadi tuh bisa di situ dudukan minuman. Oke. Kalau misalkan tadi kru-kru sampean nih minum-minuman di situ, kita akan mengamankan ke Polda. Kemudian kita akan periksa apa yang dilakukannya, apa yang diminumnya. akan proses. Oh, gitu, proses Bang, lah. Itu, oke, kita akan sidangkan nanti di kejaksaan. Oh, gitulah. Oh, kukira langsung diapai gitu di tempat, kada lah. Oke, kada. Jadi kita kan kalau kita mengamankan seperti itu, kan itu bisa menimbulkan hal-hal yang mengganggu ketertiban masyarakat. Kalau nya mabuk-mabukan, kan kita kada kontrol. Misalkan kita kebanyakan minum lo, menyeberang, nah, mengganggu lalu. Oh, iya, bujur, bujur, bujur. Makanya kita amankan biar tidak mengganggu masyarakat yang ada di sekitar. Oh, iya, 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 iya. Sudah, jadi kita nyalain ke kompor, Bang, lah. Rami sekalinya, pemirsa. Hadangi, Bang, lah, kita sambil memasak. Mau? Sudah seberatan lo, jadi kasih minyak sedikit. Minyak goreng. Ini minyak gorengnya berapa? Kira-kira aja, Bang ai. Kalau ulun nih pakai olive oil. Olive oil tuh bagus gasan kayak lemaknya tuh kada terlalu banyak. Bisa aja dicari di swalayan atau di mana-mana bisa ada. Atau minyak sayur bisa jua diganti. Jadi kira-kira lah secukupnya. Jadi tunggui panas, pas sudah panas hanyar kita buat situ semat aja. Nah, Ini ya. Semat aja. Kan? Sampai harum. Sudah harum, hanyar kita masuki pastanya kena. Aja. Nah, jadi ini, Bang, jadi bisa jadi polisi ini cita-cita kah? Ya apa, kalau ulun kan masak nih dasar hobi lo, cita-cita. Oke. Kalau buhan pian nih, Bang? Kalau ulun ya dari kecil ulun juga cita-cita. Cita-cita dari kecil sudah. Oh. Ulun nih ingin merubah nasib keluarga kayak gitu. Oh, gitu, Bang, lah. Oh. Jadi di keluarga ulun kadada yang ada polisi. Jadi modelnya gitu. Nah, kalau ai pian handak memberi tips gasan, kalau pina ada yang tahun kena, adakah kena tahun kena tuh penerimaan polisi? Oke. Ada lah. Nah, bisa pian, Bang ai, ke kamera tuh kayapa supaya motivasi anak muda kita tuh lah. Kira pinanya handak masuk polisi. Jadi ini, untuk pendaftaran Akpol atau kepolisian itu pada bulan Juli, Juli 2016 itu akan diadakan pendaftaran Akpol, Akademi Kepolisian. Itu akan menciptakan perwira muda seperti saya ini, perwira muda yang bertalenta, yang berkompeten untuk melaksanakan tugas-tugas kepolisian di daerah. Seperti itu. Untuk persyaratannya, untuk mahasiswa, usia maksimal 22 dan minimal 18 tahun. Jadi adik-adik yang mau mendaftar, mau lulus kelas 3, itu bisa mendaftar. Itu untuk pria, untuk pria tinggi badan 165, sedangkan untuk wanitanya itu 163. Untuk rata-rata nilai yaitu 6,5, seperti itu. Oh, seperti itu, Bang, lah. Nah, dengeri pian lah, buhan yang anum-anum, pemuda-pemuda kita Banjarmasin Indonesia. Jadi tips dari abang tadi itu, lawan banyak tadi itu. Nah, itu kisahnya. Nah, jadi ini sudah pina harum, salam sambut lagi. Masak kita buat aja pastanya berataan. Belum, belum, belum. Dan kita aduk. Apalagi itu? Bisa tolong, Mbak, susunya, Mbak, di Oh, susu. Oh, harus pakai susu. Harus pakai susu. Biar ada rasa krim. Terus aja, terus aja. Terus aja. Sudah. Nah. Kita tunggu aja sampai agak kering. Terus kita kasih penyedap rasa. Kalau kada mau penyedap rasa, pakai garam bisa tuh, ya bisa. Nah, kita pakai secukupnya aja. Soalnya penyedap rasa nih, ulun nih mengambil ini aja, kaldunya aja. Nah, aduk. Sudah lama, Bang, jadi polisi, Mbak? Saya 2003, ini 12 tahun. Oh, 12 tahun. Kalau masnya? Kalau ini baru 2 tahun. Oh, 2 tahun. Tapi pangkatnya sudah Iptu lah. Kan biasanya di ini, lewat akademik. Oh iya, Akpol. Jadi inilah, cepet lah di situ lah. Jadi untuk di Akpol pembinaannya itu selama 4 tahun. Oh, 4 tahun. Sedangkan Bintara itu 6 bulan. 6 bulan. 6 bulan lah. Oh iya, iya, iya. Oke, jadi sudah agak mendidih. Baru kita kasih telurnya. Itu nggak akan bau amis? Nggak bau amis. Soalnya harus panas dulu ininya. Harus mendidih susunya ini nah. Iya. Jadi kan bau amis kena, lawan kita campuri kena lawan black pepper tadi. Jadi kena rasa amisnya tuh kurang. Jadi teksturnya ini kena agak creamy-creamy rasa telur. Mienya nggak ini lagi lah, sudah. Nggak matang banget, apa namanya? Ya. Nggak mekar lagi. Nggak mekar lagi. Soalnya harus al dente tadi itu masaknya, nggak terlalu masak, nggak terlalu nggak masak. Pokoknya sedang kenyalnya. Baru kita kasih jamur tadi itu. Bisa minta tolong, Mbak? Oke. Masuk jamurnya. Semua ya? Ya, semua. Eits. Wis, nggak apa-apa, Mbak. Nggak apa-apa. Terus ada oreganonya, kita kasih secukupnya aja. Hup. Kita aduk lagi. Ini oregano ini kita dapatnya dari mana? Saya dapatnya dari swalayan atau bisa cari di supermarket ada. Sekarang banyak loh, Bang, yang jual gitu. Kalaunya di sini udah banyak yang jualan dari barang-barang impor semua ada. Nah, ini teksturnya sudah bagus, baru kita kasih lagi Apa? Black pepper tadi itu. Cukupnya aja. Terus mbaknya bisa lapin piring. Nah, putar aja lo masaknya, ini sudah nih. Nah. Cocok buat anak-anak, Mbak. Iya. Masnya udah punya ini? Oh, belum. Udah mau nyari kan? Udah belum? Udah dapat calonnya udah? Kalau berkeluarga sudah. Oh, sudah keluarganya. Oh. Kirain belum. Mau tercarikan loh. Oh, dicarikan. Iya. Nah, taruh di sini. Simpel kan masaknya? Nggak terlalu repot. Ya. Sudah, sudah. Baru kita sajikan seperti ini. Ini digulung. Up. Tuh baunya sedap. Taruh jamurnya. Harum. Itu pengaruh oregano tadi sama black peppernya. Ya. Kalau nggak pakai bawang bombay bisa? Bisa. Banyak nggak suka bawang bombay. Kalau bawang bombay manis. Nah, udah. Banyak mau coba? Aduh, belepotan nanti. Hati-hati ya belepotan, nggak apa-apa. Iya. Masak apa? Sop. Sop. Bikin sop. Suaminya di kepolisian juga. Oh, sama. Nggak apa-apa. Nggak bisa. Nggak apa-apa. Nggak bisa bulat kayak gitu. Nggak apa-apa. Belajar coba, Pak. Ya. Sudah. Oke. Ya. Baru kita kasih parutan keju di atasnya. Oh, kejunya diparut aja. Kalau di luar negeri ini ganti bawang goreng. Oh, bawang goreng bisa juga ya? Enggak, kalau di luar negeri ini ganti bawang goreng. Makanya orang luar negeri suka sama keju, soalnya mengganti bawang goreng. Berarti kalau pakai bawang goreng boleh juga ya? Boleh juga sih, tapi ntar rasanya bisa aneh. Udah. Baru kita kasih garnish. Biar hiasan. Kita cari yang mudah-mudah aja garnishnya. Apa tadi namanya? Spaghetti egg mushroom. Nah. Tara. Oke, silakan Mas sama Mbaknya di kamera. Sudah jadi. Sebutkan spaghetti apa tadi? Spaghetti egg mushroom. Oke, ala Chef. Ala Chef Freddy. Sama? Ayo. Terus sama Masnya? Bapak Aji. Oke deh, sudah. Nah, jadi kan nih makanannya sudah loh. Ya. Jadi ulun handak baulah tadi itu yang ngarannya baked blend cookies. Jadi bahan utamanya yang pasti kita pakai blender. Blender. Blendernya kita handak ke atas dulu. Habis itu ada yang ngarannya cookies. Nah, cookiesnya kayak ini. Nah, ada juga yang Ada di jual lah. Swalayan. Swalayan ada. Ya, di warungnya gin ada. Terus ada susu, Pakai susu. Susu full cream tadi. Ya. Terus ada es batu. Cukupnya aja kita pakai es batu. Lawan ada gula cair. Pakai madu gimana? Oh, bisa kalau mau pakai madu, makin bagus lagi. Tergantung selera. Nah, ya sudah. Taruh aja sini. Itu ada cookiesnya, Mbak bisa minta tolong. Boleh. Kita ambil pakai empat aja, kita patah-patah. Empat aja. Nah. Patah, ya. Oke. Empat. Sudah empat, terus gulanya masukin aja. Semuanya ya? Nah. Berapa banyak nih, terserah aja. Satu seroki aja, secukupnya aja. Terus ada susunya, setengah gelas aja. Setengah ya? Oh, terus, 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 bro. Terus kita taruh es batu. Ini aja deh es batunya, semuanya. Semua? Nah, semua. Ya, sudah. Ya. Baru kita blender. Sebentar aja lah. Iya. Simple lagi. Baru kita tuang. Sudah, gitu aja. Oh, sudah gitu aja. Jadi? Nah, jadi tuang ke gelasnya. Jangan dibuang, Mbak. Iya. Yang adil, Mbak, ya. Tuang aja. Terus, terus, terus. Terus lagi. Iya. Mantap. Iya, sip. Baru nih ada sisa cookiesnya kan. Terbagi dua, baru kita remah-remah di atasnya. Di apa lagi? Ah, diremah-remah. Ya. Diremukin. Taruh atasnya. Taruh atasnya. Ya, nggak semuanya ya? Ya, nggak semuanya. Biar ada teksturnya aja ntar. Iya, mantap, Mbak. Iya, terus. Sudah, sudah, selesai cukup. Nih. Baru. Oh, begitu. Ya, baru kita taruh sedotan. Wah, cepet ya. Cepet kan? Ya. Gampang, praktis. Gampang lagi. Bahannya banyak di warung. Udah, silakan. Apa tadi namanya? Apa tadi namanya? Silakan. Tuh kamera. Big Big Blend. Big Blend Cookies. Iya. Cookies. Oke. Nah, jadi ini makanannya sudah, Bang, lah, minumannya sudah. Jadi sebelum kita tuntung acara bemasakan ini, adakah yang perlu pian sampaikan? Oh, jadi gini. Jadi ulun di sini tidak hanya berdua melaksanakan tugas. Jadi kita melaksanakan tugas dengan rekan-rekan yang lainnya. Jadi boleh dipersilakan. Oh, silakan. Untuk Ke sini kah? Oke. Oh, silakan, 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 silakan. Nah, rami kita hari ini. Halo, Mas Queen. Yo, halo, selamat malam. Jadi kita di sini tidak hanya berdua, tapi inilah tulang punggung dari Direktorat Sabhara untuk melaksanakan patroli. Gitulah. Oh ya, ya, ya. Nah, jadi pemirsa, beliau-beliau ini pang yang menjaga keamanan kita daerah Banjarmasin, khususnya daerah sini atau yang lainnya. Oke, langsung aja, Bang. Kami dari Direktorat Sabhara Polda Kalsel. Karena kami sahabat baik hati rakyat. Hai, kembali lagi bersama Dimas di sini dengan, tahu kah pian? Ya, hari ini Mister Prit masak pasta nih. Ini pasta. Pasta. Ini dari Itali. Nah, buhan pian tahu lah asal mula pasta nih dari negara mana? Pintu tahu lah? Sungai Andai. Mata nyawa. Aslinya nih lain dari Itali. Ini aslinya dari Cina, dari dinasti Ming. Tuh mun kada percaya cari aja di Google. Google ada. Nah. Terus mun masak pasta itu ingati jangan dipatah. Jangan dipatah kayak ini, jangan, kada boleh. Nya biarakan harus kayak ini. Pintu ai harus lurus. Nih, terus didih, tapi didihkan airnya dulu. Hanyar masukakan ini selama Kalau menurutku nih dididihkan dulu banyunya. Iya, kayak itu. Nah, tuh. Hanyar dimasukakan ininya lah. Hanyar masukakan. 15 menit aja lah. 15 menit. Inggih, sampai al dente ngaran. Oke. Hari ini cukup ini aja tipsnya. Lihat esok lagi. Oke. Dah. Cek, tes pang jua. Tes pang jua. Ulang nih lah. Ya, ini. Belum, belum. Kada ada casannya. Oh, TS tuh apa kisahnya di situ? TS tuh. Kada apa-apa, manis sih. Ini kan ada daripada ikam kosong. Tiga, dua, satu, action. Dulu. Ini apa?